Mpatho na ngwataniro kienine gia siasa ti gintu kigeni aja Meru, na nandi gukioneka taka kwina nkirithano nyuma ya nteto kuumira ati Seneta Kathuri Murungi no anenkerwe giti kia uminista kia urimi. Kathuri akiorotwa kwithirwa akioneka taka giti kia waziri mugaa kia ruuji kiombikia gwita guntu kungi, untu buria bwonekete nandi butikujukirua na uuthu. Bubu ni mono mono kuuma kiri mubunge Mpuru Aburi uria ugite batetikiria giti kiu kia mugaa gita. Noe Kathuri akiuga ari tayari kujukia kanya karia ombikia kunenkerwa. Morgan Mwiti na gichunki gia siasa. Nthandi cia siasa no ciitite na mbere kwoneka aja kaunti ya Meru, akari bakirigarua ingwataniro na mpathukano iria ikwoneka o uria gukia. Mpumbuthurano gatigati ga atongeria ba Meru iguru ria iti thirikarine nene niumbukite. Ikuumirite miario ati seneta wa Meru Kathuri Murungi no ombe kuthuurwa ja waziri wa urimi, indi kuthuurwa kwawe no gutume CS wa ruuji Eric Mugaa akeberwa obisine. Inteto iria iretete nkirithano aja Meru. Asiasa kathumba ibateterete CS Mugaa, ario ngavana wa Meru Reverend Isaac Mutuma Ntwethingia, uria augite ati Meru no yongere waziri ungi na ungi, indi gutina gitumi gia kweberia CS Mugaa. We be given another waziri for Meru. Yes, we require like five of them, but for you, I think you're the best as per now, and especially representing the young people. In fact, I can say that you've exceeded expectation, and we are so proud of you, and the young people are proud of you. But we request His Excellency to hand us another minister for Meru, and we'll be grateful. But for you, this is a no-go zone. It's a very important position for us in Kenya. So we require a lot of water, Waziri, and being a minister for water from this land. Waziri o ruuji Mugaa na akare wau ari. Etha kurungi tukwongerwa uu agriculture, itwongerwe. Kagwete. Nontu inya ta baringirite thirikari kura. Indi nkirithano iria nene buru iguru ria untu bubu ni gatigati ga Seneta Kathuri Murungi na mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi. Nyuma ya Seneta Kathuri kwonania wiru bwawe bwa kwenda giti kiu kia waziri wa urimi, Mpuru naugite ati Nyambene itibatere gutunywa giti gita guntu kungi. Bye bye, Kathuri, bye, bye bye. Lakini nkwenda kuuga, giti gietu gia kana kana Igembe au, gwitwa kana kara kawetwa Eric Mugaa, ka minister. Gwitwa kana kara kengwe, Kathuri ni kiroti kiawe, bugenda loi. Na kama ninyi wa Meru mmeamua Kathuri ndiye atafanya hiyo kazi, wacha nitangaze msimamo, na kama Mungu amekubali, leo niseme niko tayari kuwafanyia hiyo kazi, Mungu akipenda. Lakini sio kiti itolewe Igembe ipelekwe South Imenti. Tunasema kwamba tumekataa na kauli moja. Unataka kuachilia kiti yako ya senator ndio uwe minister. Eti ya kwamba South Imenti peke yake ndio usaa ma minister. Tigania East haisai ma minister, Buuri haisai ma minister, Imenti Central haisai minister, ni kwenu peke yenu. Hata tukiwa na kiongozi anatoka Igembe akae huko miaka hata 30, ni sawa. So it is unfortunate kwigua MP naarua ageeta kuuga mantu ja ati baria iba Imenti, ati Imenti ethithia, ati itibati. Tafadhali, hiyo mambo ya ukabila, rais wetu kila siku anafanya kazi usiku na mchana kuunganisha Kenya. Yeni ngarangana. Ntereka mutiani akwa, mbailitie. Ntereka muyembe akwa, mbailitie. Ake akwa thakwete kunenganirwa te South Imenti. Giti kibati kwiya, kibati kwiya Tiania, tukana wa minister kinya bati wa agriculture, akomba kwendelea Tiania. Bwana Buloi. Ntwanga inayo kiete, tutarwa. Kwa hivyo hata wale wanasema ati Kathuri, ati senate, ati nini nini, haina shida. Hata wao wachukue hiyo kiti ya senate, iwasaidie Wameru. Wameru wameamua niwasaidie kwa kiti ingine. So nikisikia mwanaume hapa anasema ng'ong'o leo na hakuna kura hata alipiga leo ya William Ruto, mimi nasikia uchungu sana kwa roho yangu. Agitonyera nteto iji, mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchine augite kethirwa kwina o giti kia waziri kibatere kwija Meru ni Central Imenti, tontu we wengwa na eiwirane ni Rais Ruto bwa kuthuurwa ja waziri wa ukaria bwa ndene, wirane buria butojuranire. Central Imenti ni ebuiri kwithira ina waziri, na guti utibua waziri ndene Central Imenti. We are all qualified, up to and including myself. By the way, kinya ta tutiuga mono, it was the promise of President Ruto that I was to be the Minister for Internal Security. That was his promise, even though it did not mature. And I took it with a lot of strength. Nyongo ya siasa itite na mbere kutheruka aja Meru. Ntuku ya igoro, Rais Ruto narari kigomanone kia arimi ba iria aja Meru, nawe Gachagua narari ndiunga ntere cia Nyambene na indiunga ya Meru iria yambirie ntuku yecho. Atongeria baba, jora kurerigiri, bagerana migwi nkabo. Wakiweka hapa Riggy G na waweke William Ruto, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na wakiweka hapa William Ruto na waweke hapa mbuzi, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hapa ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi. Mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi. Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Porojo, propaganda tu. Oh, sijui nini. Oh, Kasongo, sijui Ruto must go. Wewe. Dawa ya Kasongo ni kwenda nyumbani. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish kumaro? Nilimleta hapa nikifikiria ni mtu mzuri. Akaniambia tutengeneze biashara ya miraa. Amechukua mtoto wake na Aden Duale, ndio saa hii wameingilia biashara ya miraa, wameumiza sisi watu ya Tigania na watu ya Igembe. Waende wasiende? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Meru. Si nyinyi na kura zenu ndio mlinifanya nikawa rais na tukaunda hii serikali pamoja? Si kura yenu ndio iliunda hii serikali? Mnataka hii serikali iwafanyie kazi ama mnataka ifanyie watu wengine? Si iwafanyie kazi? Na ndio sababu mimi nimesema, yule ambaye ako tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa, aende barabarani, aendelee na siasa. Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasituletee nani. Ameanza okolea ya kuzunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo ambayo haiwezi kumsaidia mtu, na ndio tunasema tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya. Na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya, ili mambo iweze kutendeka vizuri, ni kupeleka Kasongo nyumbani. Ama namna gani? Because nothing will work with Kasongo. So our first agenda is to take Kasongo home. Ndwaa ingi ni ya njuri ya kiama kia DCP na atongeria ba Meru baria bathuri. Linturi noonekete mono akimeneria abunge niuntu bwa gwitikiria kiria kionthe Rais Ruto akuuga batikuuria kinya kiuria. Rais anafanya kazi, hafanyi? Anafanya kazi, hafanyi? Mnataka rais aendelee kufanya kazi ama aingie kwa siasa? Aendelee kufanya kazi? Wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala, rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu, mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali, rais. Akimaliza miaka 2, anatoka. Wakati ako kwa serikali, yeye haongei, serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi, ajiondoe mwenyewe, anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya, serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali, hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa Wameru. Shinda ya watu wetu na John Paul ni kusema, "Yes sir, yes sir, yes sir." Huwa watu wa Maua, "Yes sir." Bajeti ataweka pesa ya kutengeneza Maua town, "Yes sir." Utuku uraringerwe thimu ikendeke. Waringerwe William Ruto utuku. Na weru ugatumirwa mbeca milioni 5 rukiri. Na irange wina uri nacio. Yani kende woni ndathakwo mbere uu wa MP. Utumirwa woni Odinga. Tumesema Kasongo ni one term. Na John Paul mnasema aje? John Paul mnasema aje? Aende ama asiende? Kagitene o kau munini wa rais Kithure Kindiki kinya watire kiri njuri ya DCP. Indi Kindiki naugite ati we ti umuthu na agacokia mwanki na mwanki. Huyu deputy wangu huyu, Professor Kithure Kindiki, at least for the first time niko na mtu ambaye anaelewa kazi inaendelea namna gani na anasaidia kusukuma hiyo kazi. Sio mtu pang'ang'a tu, sijui nini. Hapana, hiyo hapana. No. Wewe mtu ya Soprano, hapana tumiwa na Kasongo vibaya. Si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka. Hapana letea hao maharagwe, ndio tumbo yao inaguruma. Saa wale wengine wanagurumisha gari. Kuna watu naona wanazunguka hapa, wako na madharau kidogo kidogo. Hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio. Mtu hana mpango. Ati kazi yake Kasongo. Oh, Ruto must go. Oh, one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Hana mpango ya barabara. Hana mpango ya kilimo. Hana mpango ya afya. Hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye? Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.